Arnartagut assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angutereersut unammersuariarnissaminnut piareersaleruttorput. Ullunilu makkunani sungiusaqatigiinnermi peqataasut tamarmik VM-imut ilaasinnaanngimmata sungiusaqataaleruttortut takutitsilluarniartariaqarput. Neriuutigivara, akuunissaa neriuutigivara, aamma sukataassutigivara. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Peqqinnissaqarfiup nutaamik aaqqissuutseqqinneqarnissaa pillugu Naalakkersuisut partiinik oqaloqateqarnerat Inatsisartuni illuatungiliuttut mianersortumik maanna isumalluarfiginerulerpaat. Siunissarli ungasinnerusoq isigalugu napparsimaveqarfiit pilersaarusiorfigineqarnissaannik illuatungiliuttut ujartuipput. Peqqinnissaqarfimmi unammillernartut pillugit Inatsisartuni illuatungiliuttut Naalakkersuisunut sakkortuumik isornartorsiuereerlutik maanna isumalluarnerulersut Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen oqarpoq. Tupaallaatigissutsinni assut Naalakkersuisut piareersarluarsimavoq, assigiinngitsullu pingaartitaasut taakkua saqqummiussuullugit maannakkut pingaarnerpaajupput naalakkersuisoqarfianni. Peqqinnissaqarfiup nutaamik aaqqissuutseqqinneqarnissaa pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain partiinik oqaloqateqqarusulluni aggersaammat suut oqaluuserineqarnissaanik saqqummiussaqannginnera Naleqqamiit aamma isornartorsiorneqaqqaaraluarami maanna nipi allanngorpoq. Tassami peqqissutsimut naalakkersuisut isumaqatigiinniarfiginissaannut pakatsingaarluta allagarsivagut imaqanngitsut, periarlugit ataatsimiinneq imaqarnerujussuaq nuannaagallaatigisorujussuuarput, aamma siunnerfigineqartut politikkikkut Naleqqamit isaasinnaasagut arlaqartut saqqummiunneqartut assorujussuaq nuannaagallaatigivarput neriuallaatigalugillu. Ambulancit pisoqalisimasut aningaasaliiffigineqarnissaat Atassummiit pingaartinneqartut ilagaat. Naalakkersuisut aamma saqqummiuppaat taanna ambulancit maannakkut nunatsinni qanoq unammillernartigisumik ajornartorsiutaaneri. Tassami inuup inuunera uani eqqartorneqarsinnaavoq. Pisariaqavissorpoq, portøri pitsaasuni atortoqarnissaa uani ambulance eqqarsaatigissagaanni aallernerminni. Peqqinnissaqarfimmi nunanit allanit sulisussarsiortoqartillugu nunat avannarlerneersut kisimik eqqarsaatigineqartariaqanngitsut Demokraatit isumaqarput. Taakkua aamma piffissamut ungasinnerusumut pilersaarummik takorusupput. Helt konkret så mangler vi jo først og fremmest at se, hvad er Naalakkersuisuts længerevarende. Naalakkersuisunit piffissamut ungasinnerusumut anguniagaqarusussuseqarneq amigaatigaarput. Assersuutigalugu peqqinnissaq pillugu isumalioqatigiissitamit innersuussuterpassuit qanoq pissavagut. Naalakkersuisut iliuuseqartussaapput, akisussaaffigaat pissaanerlu taakkua tigummivaat. Meget, at det er dem, der har magten for det. Nakorsanik namminersortunik atuinerunissamik Naleqqameersup Jens Napaatuup 2019-imi siunnersuutigisimasani Naalakkersuisut ammaffigimmassuk aamma oqiliallaatigineqarpaa. Nakorsat namminersortut nunatsinni ikorfartuutaasussamik aaqqiinissaat tamakku itigartinneqartutut inissinnginnerat neriuallannerujussuarmik pilersippaatigut, taamaammat isumaqatigiinniaqqinnissaq pissanganartuuvoq Naleqqamut. Peqqinnissaqarfiup nutaamik aaqqissuutseqqinneqarnissaa pillugu partiinik isumaqatigiinniarneq ingerlatillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain suut pingaartinneqarnerunersut pillugit oqaaseqarusunngilaq. Oqaloqatigiinnerilli ingerlalluarnerarpai. Angut 24-nik ukiulik qatanngutiminik angajoqqaaminillu toqutsinissamik siorasaarineragaasoq Nuummi Nuussuartaani unnuaq ulapputigerrakkitsik Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Mark Larsen KNR-imut ullaaq manna ilisimatitsivoq. Angummik angerlarsimaffiit ilaanni savilersortoqartoq siorasaarisoqartorlu politiit ippassaq ataasinngornermi unnukkut qulit missaanni nalunaarfigineqarput. Pisoqarfimmut ornigutilertoqqaartortavut apuukkamik angummik savilersortoqartoq takugamikku suleqativut immikkut sungiusakkat ornigutsittariaqarsimasaat aqerlumut illersuuteqarallutik sakkulisarallutillu apuupput, politiit pigaartuisa pisortaat oqarpoq. Politiit angut taannarpiaq angerlarsimaffiit ilaannit inunnik allanik pingasut sisamallu akornannik inulimmit aneqqullugu unnuaq naangajallugu ulapputigaat. Angut taanna unnuaq sisamat missaanni tigusaavoq. Angut tigusarisartik eqqartuussivimut sassartinneqarnani peqqinnissaqarfimmilli ikiorneqaruni pitsaanerussasoq nalileritsik Mark Larsen oqarpoq. Taamaammat unnerluussisussaatitaasut angut taanna eqqartuussivimmut sassartinneqassanngitsoq aamma nalileraat tamatumanili suliaq soorunami misissoqqissaarniaraat Mark Larsenip oqaatigaa. 24-nik ukiulik suli tigummigallaritsik politiit pigaartuisa pisortaat ullaaq manna ilisimatitsivoq. Air Greenlandip Nunavummi Iqalunniit Nuummut utimullu aappaagu aasaaneraniit timmisartuussisalernissaa tusagassiorfinnut nalunaarumminni timmisartuutileqatigiiffimmiit allaaseraat. Ingerlavik ammarneqassaaq Nunavummiit aamma Kalaallit Nunaanniit kulturikkut ilinniartitaanikkut aalisarnikkullu aamma mingutsitsinngitsumik nukissiornikkut annertunerusumik suleqatigiittoqarnissaa kissaatigineqarmat aamma angalasinnaaneq pitsaanerusoq ammaanniarlugu. Taama Air Greenland tusagassiorfinnut ataasinngormat nalunaaruteqarpoq. Iqaluit aamma Nuuk akornanni aatsaat ingerlaveqalinngilaq, kingullermik ukiuni 2014-imiit 2016-imut aasaanerani timmisartuussisoqartarmat. Takornarialerisut Sisimiut Private Boat Safari takornariartitsinermi nersornaasiuttakkamik Greenland Tourism Awardsimik ukioq manna nersornaaserneqarput. Greenland tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Sisimiut Private Boat Safari takornarialerisuupput Sisimiuni eqqaanilu angalaartitsinerni nunaqarfinnik uumasunillu takornariartitsisartut aalisarnerlu pillugu oqaluttuartarlutik. Nersornaaserneqarnerannulli taakkuinnaat pissutaanngillat. Suliffeqarfimmik piginnittoq Jan Banemann ilaqutaalu piujuartitsisumik ingerlatsinissamut tunniusimanerat pillugu najukkami ilisimaneqarput. Namminneq kajumissutsiminnik suleqataasarput, ilaatigut nunami imaanilu eqqakkanik katerseqataasarlutik, Air Greenland taama allappoq. Jan Banemann Visit Greenlandimiit Air Greenlandimiillu nersornaaserneqarnerup saniatigut tammajuitsunnappoq Air Greenlandimiillu angalanissamut 10.000 koruuninik nalilimmik gavekortinnalluni. Tasiilami Kulusumilu ullumi marlunngornermi anorersuarmat atuarfiit ulluunerani paaqqinnittarfiit pisortallu allaffeqarfii matoqqapput. Hjørdis Wibergip Tasiilami ullumi assilisai ima isikkoqarput. Tasiilamimi Kulusummilu anoraa pitoraappoq, neqqajaamik anorersuarpoq, tassa avannakangisimmik anorersuarluni. Anoraasuarnerilu anoraasuarsuartut sakkortutigalutik. Det blæser faktisk ret. Anoraa anoraasuarnerilu sakkortoqaat, 34-35 sekundimut meterit anoraasuarnerisa angusaqattaarpaat persilertarlunilu. Neqqajaarnera persilertarneralu peqqutigalugit Tasiilami aqquserngit quasarput silamiinnissarlu ulorianarsinnaammat atuarfiit ulluunerani paaqqinnittarfiit pisortallu allaffeqarfii ullumi matoqqatinneqarput. Men vi åbner i morgen, når vi sætter Taamaattoq aqagu ammaqqissaagut, nittartakkatsinnut maanna allagaqaasiorpugut aqagu ammaqqissalluta. Taamaattorli innuttaasut kaammattorpagut periarfissaqarpat meeqqatik angerlarsimaqatigiinnassagaat, sapaatip akunnera una anorersuaqattaartussaammat. Den er i stormens tegn hele ugen, faktisk. Atuarfiit ulluunerani paaqqinnittarfiit pisortallu allaffeqarfii piteqartarnera peqqutigalugu ukioq manna sisamassaat ullumikkut matoqqapput. Tamannalu innuttaasunit sungiusimaneqarpoq. Ja, det er folk. Jeg synes Aap, innuttaasut piteqarnissaannut piareersarluartarput. Soorunami aamma sapaatit akunneri kingulliit anorersuaqattaarneratigut sungiussilluinnarsimapput. DMI naapertorlugu aqagu anoraa inoriaqquumissaaq, anorillu aamma sakkortussusaat innuttaasunit maluginiarneqarput. Altså det, som de ældre siger, og det er ofte dem, der ved en hel masse om vejr og vind, de Soorlu utoqqaat silasiornermik ilisimasaqarluartut oqarnerattut anori immap tungaaneersoq neqqajaaq sakkortusiartuinnartoq. Maanna tassaavoq aasap ukiallu nikinnerat taamaalinerani silap unerisimavallaarunnaartarnera nalinginnaasuuvoq. Sommer, efterår til vinter, hvor det er ustabilt. Det er en ustabil periode generelt her. Tasiilami Kulusumilu innuttaasut anorersuarnerata nalaani ikiorneqarnissamik pisariaqartitsigunik upalungaarsimasunut attaveqarsinnaapput uunga sianerlutik 36 77 79, nej, 36 77 89, tassalu 36 77 89-imut. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut, siullermik Belgiami pisut takusaqarfigissallutigit. Belgiap illoqarfiisa pingaarnersaani Bruxellesimi inuit marluk ippassaq unnukkut aallaaneqarlutik toqutaapput. Tamanna pivoq svenskit Belgiamiullu nunanut allanut isikkamik arsaattartuisa unamminerat sioqqullugu. Aallaaneqartut pingajuat ikilerneqarpoq, tamarmillu svenskisut innuttaassuseqarlutik. Aallaasersortutut pasineqartoq unnuaq naallugu ujaarineqarpoq. Bruxellesimilu kaffisorniartarfimmi ullaaq manna nassaarineqarpoq politiiniillu aallaaneqarluni. Angut svenskinut aallaasersortoq politiiniit aallaaneqarnermi kingorna toquvoq. Pasineqartoq tassaasorineqarpoq Tunisiamioq angut 45-nik ukiulik unioqqutitsilluni Belgiamiittoq. Pasineqartup inuit attaveqatigiiffianut videoliamik ikkussisimasorineqarpoq ippassaq unnukkut aallaasersortuuneqarluni. Angut taanna Islamisk Statikkut sakkutuuinut ilaasortaalluni oqarnikuusimavoq. Bruxellesimilu sillimaniarneq ullaaq manna qaffasinnerpaamiitinneqarpoq. Nunap sinnerani qaffasinnerpaat tullianiitinneqarluni. Bruxellesimi maanna politeerpassuaqarpoq, svenskillu ornigarnerusaanni sillimaniarneq annertusineqarluni. Ruslandimi atomimik qaartitsisarluni misileraasarnermut isumaqatigiissutip 1996-imi isumaqatigiissutigineqartup atorunnaarsinneqarnissaa Ruslandimi Inatsisartut ullumi taasissutigigamikku isumaqatigaat. Nutaarsiassaqartitsivik AFP taama allaaserisaqarpoq. Ruslandimi Inatsisartut Underhusianni Dumami isumaqatigiissutip atorunnaarsinneqarnissaa pillugu siullermeerlugu taasissutigineqarmat akuersissutigineqarpoq. Taasisinnaasut 412 akuersipput akerliusoqaranilu. Siunnersuut Inatsisartuni Underhusimi pingasoriarluni taasissutigineqareerpat Overhusimi akuerineqassaaq siunnersuullu præsidentimit Vladimir Putinimit naggataatigut atsiorneqarluni. 1996-imi isumaqatigiissummi atomimik misileraalluni qaartitsisarnerup atorunnaarsinneqarnissaanik siunnersuuteqarnikkut atomimik misileraalluni qaartitsisarnerit tamakkiisumik inerteqquteqarnissamik siunertaqarpoq. Sovjetunioniusimasoq USA nunallu atomimik qaartartorsuallit allat atomimik qaartartorsuarnik sorsunnerup nillertup nalaani 2000-init amerlanernik qaartitsisareersullu taama isumaqatigiissusiortoqarpoq. Nunatsinni arnat assammik arsallammattagut Nuummi Inussivimmi ulluni makkunani kateripput. Nunanummi allanut unammisartut VM-imut piareersarnermi katerinnerat nunatsinni ingerlanneqartussaq kingulleq arfininngormat aallartippoq. Assammik arsartartut 19-it VM-imut piareersarlutik ulluni makkunani sungiusaqatigiipput. Ja, fint. Jamen, vi er jo i fuld gang her. Piareersaleruttorpugut. VM-imut angunniuneq naammassimmallip piareersarluta aallartinnikuuvugut. Unammisartullu ataasiakkaat sumiiffinni, tassa Nuummi, Savalimmiuni, Islandimi Danmarkimilu qangali sungiusarlualereerput. Individuelt har de været i gang lang tid. Piareersarluarpugut, sungiusarneq massakkut ingerlaleruttorput. Tassa piareersarujoorluta ingerlassaagut una sapaatip akunnera. Ukulu Inussivimmi maanna sungiusaqatigiittut tamarmik VM-imut ilaasinnaanngillat. Tassami unammisartut 16-it paarlitsissamaatillu marluk kisimik nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut toqqagaassapput. Det er en meget svær opgave. Altså. Suliassaq imaannaanngeqaaq. Kisianni iluatsitsivugut assammik arsartartoqaratta pikkorissorpassuarnik toqqagassaalerinngilagut. Toqqaapallukkusukkaluarpugut kisianni pissutsit assigiinngitsut pissutaallutik utaqqilaarillalaassaagut. Ajoqusernerit annikitsut qanoq inneri takoqqaalaassavagut. Unammisartut 16-it paarlatsissamaatillu marluk toqqartussaavugut. Neriuppugut sapaatip akunneri marluk qaangiutinnginneranni toqqaasimassalluta. Vi kan gøre det inden for 2 uger. Toqqagassallu akornanniippoq ukiorpassuarni nunatsinni assammik arsartartutut ilisarisimasarput Andrea Heilmann taannalumi neriuuteqarpoq. Neriuutigivara, akunnissara neriuutigivara, aamma sukataassutsigivara. Neriungaarpunga tassa akuujumaarlunga taakkunani unammisussani. Nunarsuarmimi pissartanngorniunnermi gruppini unammisaqattaarnissamut timi eqqarsartaaserlu pitsanngorsarlugit piareersarluarnerarput. Piareersarluarpugut kisianni aamma una ila pulaffigisassarput tamatsinnut nutaajuvoq. Sumununa unammiartulersuuvoq verdensmesterskabimut. Piareersarpugut, sapinngisarput tamaat, sukataassaagut, tunniusimassaagut. Kalaallit nunarsuarmi pissartanngorniunnermi novembarip naalernerani peqataanissaat qanormita naatsorsuuteqarfigissavarput. Tamanna nunanut allanut sungiusaasup akissutissaqartippaa. Ja, men altså, de kan jo forvente et landshold, der Naatsorsuutigisinnaavaat nunanut allanut unammisartoqartugut uummateqarfigalugu unammisartuusunik. Naleqartitammi ilagivaat. Tulluusimaarneq aamma pingaaruteqartuuvoq, neriuppungalu assammik arsarnermut paasisimasaqartut nalunngikkaat nunarsuarmi pissartanngorniuteqataaneq imaannaanngitsuusoq. Nunarsuarmimi unammersuarnissamut anngunneq tassaavoq aamma nuannaarutissaallunilu tulluusimaarutissaq. Hvor glade og stolte vi egentlig er bare for at være deltagende. Nunanut allanut unammisartut VM-imut piareersarlutik arfininngornerup tungaanut kateripput. TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Taekwondortartut Paamiuni pissartanngorniuteqqammerput. Sungiusaasullu ilaat Illeq toqqaannartumik tassuugu aallakaatinneqalerpat pulaartuujumaartut oqaatigiinnarsinnaavara. Illeq silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat Stine Skifte saqqummiisoralugu aallakaatinneqarumaarpoq. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.